Przyzwała i przyzwała. Często mi nie wspominała. Nadal mi obokę mi tak przyjmowała. Teraz dzieci to tak czerwone kaptury. Oh,
Ciężar swoboda na łóżkę, bo ma tankę i na bankę i na łóżkę. Wierzu łącz, dostaję łącza i ja przez morze aż do oczy. Taki ze mnie nie. Zaszumiały drzewa żałości, zatrzęsły się ten głowy żałości. Podwinął pod siebie ogon, rozejrzał się, czy nie miał nikogo i do babci w okienko zapukał. Kto to puka i czego tu szuka? To ja, babci, czerwony kapturek. Bolem lasem przybiegłam tu sama. Z lekarstwami przysyła mnie mama. Jakiś dziwny masz głos. Bo mam chrypkę. Nie zdążyłam cię dojrzeć przed szybkę. Chodź do okna. Niestety nie mogę, bo po drodze zraniłam się w nogę. Ledwo stoję. Ach, spójrz, babciu miła. No i babcia drzwi otworzyła. Możecie sobie, moi drodzy, wyobrazić, co się wtedy stało. By opisać to, słów jest za mało. Przerażenie zaciska wprost gardło. Powiem krótko. Wilczysko się dało i rknęło. Mam chrapkę na matkę i tym brzuchu łuczy dostaję kurczy i jem wszystko, że aż kurczy. To rzekłszy, wilk połknął starusza. Tak jak nie wiem, pomrze. Brzuch pusty po takim potrawie. Przyjdzie łuczka, to sobie poprawię, ale zanim ten wasiek tu strunie, przeobrazić się muszę w pannie w łóżeczek staruszki na głowę. Gdzie widziałam? Jest, proszę, gotowe. Teraz ops, podbierz idę do łóżka. O, chusterko. No tak, jeszcze kilka. Wykapana babunia staruszka. Niepodobna zupełnie do wilka. Schowam łapę, bo widać pasujek. Idzie. Idzie czerwony. Posłuchał szumu drzewa, potem jeszcze nadzieję na jeziórka.
nosi czerwonego kapturka. Przez lasy, przez lądro, wędrują gadzią. Na trące nie się krali bra, a echo nie się krala bra. Mam broń na miną boń, ta broń go obroń. Nie straszne mu jest pieniędzy, nie straszne mu są liczby. Przed lasy przez dom nowy wędruje gadą. Na trące by się grali gra, a echo nie się grala. Mam broń na dziwną broń, da broń go obroń. Gajowy idzie, wydłuża krok, bo już dookoła zapada mrok. I głos puchacza leci przez kamienie. Poddaje kratko babcie i dni. Idzie gajowy, patrzy przez szybę. O, tu potrzebne działanie szybkie. Wchodzi do środka, zapalkę świeci i cóż zobaczył? Zgadnijcie, dzieci. Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie, trzyma czerwoną czapeczkę w łapie. A brzuch ma taki pękaty, że zajmuje nią mal pół chaty. Gajowy mu przystawił do gardla trójkę. Hej, wilku, łapę do góry! Coś zrobił z babcią z czerwonym kapturkiem? Oddawaj je, bo ci szyję kulami zaraz przeszyję. Ojej, po co ciebie hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem, bo myślałem, że to niedziela. Błagam, niech pan nie strzela. Litości, panie gajowy. Litości nie ma mowy. Wejdziesz miał wilku na łuczkę. Oddawaj tu babcię i wnuczkę. Liczę do trzech, a potem... Już się oddaję z powrotem. Tylko niech pan tę lufę odsunie. Muszę się wytężyć, malniczko. Masz pan babunię? Razem z wnuczką. I wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły do one. Potem się gajowy rzuciły na szyję. Ściskały go za ręce. Niech nam pan gajowy żyje. Stoń na ty, ale nie pieniądz. Oto i koniec bajki. I koniec zabawy. A wiecie, co z wilkiem się dzieje? Wilk pożegnać musiał kmieniu. I zamieszkał w warszawskim zoo. Nie podchodźcie do klatki z blisko. Bo to bardzo niedobre wilczysko. A teraz, moi dzieci, koniec.